أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Aijja 25 August. Añí Holy Tarana channel subscribe. Hañsé ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Ki buli hoilé, añárar Arkánor zobinor mazé Bormar zalem hókumote zendilla gorí niki aijjar din ibár mazé añárar maa boinaindóre zulúm goijjé. Añí onorár hañsé zanaibólla sair, foóila lombor óilde, añárar Bormar zagar mazé zedún Ruáingga báiyain ókkol Arkánor zobinor mazé aiccíl, fottí ekkán gór háin, añára ziín totorhari mas kuçíbollá, ziín bothí dokkól rakkílam, iín foijjonto Bormar zalem hókumote añárar según raingí moddíyore tulí tulí loigiyói. Yár fore zaiyóre añárar mosjid modarasa bondó gorí diyé, tala mari diyé. Yár fore zaiyóre añárar juan juan maa boinoré górottu neelai neelaiyóre tará bicí zulúm ókkol goijjé. Ar gura gura maasum bacca ókkolóre górottún, maar bukottún, maar kulottún hári hári loiyóre uor mikká melá di diyóre bicí zulúm ókkol goijjé. Tará sóle mari mariyóre, lonca mari mariyóre, añárar gór duar oindóra di zali huri sái gorí félaiyé. E dine, 10 din ibár mazé Arkán Rohingya Salvation Army Commander in Chief Hafez Ataullah sáfe bordaccó gorí nofariyóre furá Arkánor mazé jihád cúru gorí diyé. Aijja óilde 2025 Ogostor din ibár mazé añára dec sáriyoré híjorot óilam, mozlum óilam. Aijjar din óilde ibá, añí onoráre yián hoibólla saidde. Arkánor zobin, añárar bafor dinna zobin, añárar dadar dinna zobin, añára honó halotor mazé noforaiyum. Arkánor zobin yiánoré añára zetodin jane male, añára zetodin rokto diya foillé diyum, Arkánor zobin honó halotor mazé eri nodiyum. Añár furá koumoré hoidde, aijja Bangladecór sórkare endilla racén dór buli hoiyóre, mana solor bát hái farir buli hoiyóre, añára Arkánoré noforaiyum. Añára Bormar zalem hókumot loiyóre sokto mukabela goríyum añára. Añára honó halotor mazé Arkánor zobin eri nodiyum. Mog bagi terroriste añárar Abu Ammar Zununi, Hafizullah, fottí ekkán bidiyór mazé hoódde, tuáñrattú dec ladde, decólla morodde, báca koum ókkol, Mog bagi terroriste ókkol tuáñra, tuáñra ek ek zon ek ek zagar Mog ókkol tuáñra, Ruáinggar hók loiyóre, Ruáinggar zobin loiyóre, tanatani goródde, begairot koum ókkol tuáñra. Holy Tarana channel subscribe. Gairot sára koum ókkol. Honó halotor mazé Ruáinggar jane táite tuáñrare dec nodiyum. Tuáñra Arkánottu out ói zogói. Honó halotor mazé Ruáinggar zobin yián tuáñrare loito nodiyum. Añára yíaiyó Bormar zalem hókumot loiyóre, Bormar zalem hókumot loiyóre sokto mukabela goijjí, yíaiyó gorídde tuáñra dekór. Añára Mog bagi terroriste fathi loiyóre yó sokto mukabela gorír, fottí ekkán bidiyór mazé onorá dekór. Añára Arkánor zobin eri nodiyum. Añárar maa boinaindór azadi, añár furá koumor azadi zetodin foijjonto añára Arkán Rohingya Salvation Armye lodi nofari, etodin foijjonto Arkánor zobinor mazé sokto mukabela goríyum añára. Honó halotor mazé Arkánor zobin eri nodiyum. Añí onoráre yián hoibólla saidde, añárar maa boinaindóre zendilla gorí niki ottasar goijjé, zendilla gorí niki zulum goijjé, añára Bormar zalem hókumotoré yáttu sokto mukabela goríyum añára. Honó halotor mazé Arkánor zobin eri nodiyum. Añí Mog bagi terroriste fathire hoidde, tuáñra Arkánor zobinottún Allar oste neli zogói tuáñra. Honó halotor mazé ARSA Ali Kin hoódde iín táite Arkánor zobinor mazé tuáñra dec ola boni nofaribi. Decór azadi loito nodiyum tuáñrare. Decór azadi, decór kúcbot dákaito nodiyum. Añára Arkán Rohingya Salvation Army táite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár bidiyó gán aijja eddúr loi céc.